Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр. Малум тирвал, гъилевай 2024 лагьай йис СтӀал Сулейман дидедиз хьайидалай инихъ 155 йис тамам жезвай йис я. Идахъ галаз алакъалу яз Дагъустанда Сулейманан йис язни малумарнава. Дагъустандин кьил Сергей Меликован къараралди республикада и мярекат лап еке дережада аваз, лугьуз хьи, Расулан мярекатди, Расул Гамзатован мярекатдихъ галаз гекъигдайвал, кьиле фидайвал я. Санлай и кардиз еке фикир гуз райондани, Усачи райондал Сулейман бубадин тӀвар алай. Къе чна чи студиядиз райондин Куьредин хабарар газетдин мухбир, шаир, журналист Хазран Кьасумоваз теклифна. Квез салам алейкум, Хазран стха. Гьелбетда, куь гъиликай хейлин ихьтин гьикаяяр, шиирар хкатзавайди я, къе чна чи тамашачийрин вилик вуч гузватӀа? Агьмед стха, на дуьз лагьана, чи алакьунвай йис СтӀал Сулейманан юбилейдин йис я. Идалайни къецяй райондин 95 йис къене тамам жезва. Сулейманан гада СтӀал Мусаибан 110 йисни жезва. Гьахьтин юбилеяр къейдзавай шаирар, писателар чахъ гзаф ава. Гьабурун арадилни вуна лагьайвал, кьетӀен чка кьазва Дагъустандин халкьдин шаир СтӀал Сулейманан юбилейди. За и газетдиз гун патахъай, и телевидениеда тамаша тежеда ихтилатар авун патахъай Сулейманакай хьтин тарихдин материалар гзаф кӀватӀнава, вилик йисарани кӀватӀайди я. Гьа и йис алукьайла зун гьабурал исятда машгъул я. СтӀал Сулейманахъ галаз алакъалу яз ихтилатариз кӀанзава. СтӀал Сулейман Москвадиз писателрин съезддиз фейи вакъиаяр, гьабур куьрелди рикӀел хкиз кӀанзава. А жуван рахунар заз башламишиз кӀанзава Дагъустан Республикадин кьил Сергей Алимович Меликован гафаралди. СтӀал Сулейман неинки Дагъустандин халкьдин сад лагьай шаир, гьакӀ вичикай саки вири дуьнья рахай сад лагьай дагъустанви шаирни я. Гьелбетда, шаирар гьар жуьрединбур авайди я. Са бязи шаирар авайди я, чпел чан аламачирла, гьа чпихъ галаз абурун тӀварни квахьзавайди я, гьабурун шиирарни халкьдин рикӀера амукьзавай туш. Шаирар авайди я, чеб рагьметдиз фена, йисар, асирар фида, амма тӀвар мидаим яз амукьда, гьабурун шиирарни халкьдин сивера амукьдайди. Гьа ихьтин шаиррикай акатзава чи инал ихтилат физвай Дагъустандин халкьдин шаир СтӀал Сулейман. СтӀал Сулейман вичел чан аламаз машгьур хьайи шаир я. 1934 лагьай йисуз Москвада кьиле фейи СССР-дин писателрин сад лагьай съездилай гуьгъуьниз адан тӀвар уьлкведа, вири Советрин Союзда машгьур хьана. Гьа съездилай гуьгъуьниз Сулейманан шиирар «Правда», «Известия» ва центральный маса газетризни журналриз акъатиз башламишна. Москвадиз писателрин съезддиз физвай СтӀал Сулейманаз поездда Гьамзат ЦӀадасади лугьузва: Килиг, Сулейман, ваз ана рахаз кӀан жемир, ана гваз Агъа СтӀал, Кьасумхуьр, гьатта Махачкъалани туш, ам Москва я. Вун биябур жеда, вун хъсан я, вири Дагъустан биябур жеда. Гьамзат, вавай и поезд кьулухъ элкъуьр хъийиз жедани? Са арадилай хабар кьазва Сулеймана. Вучиз, Сулейман? — мягьтел яз жузуна Гьамзата. Жува фикир ая. Вавай Москвадиз фена, съездда иштиракна яб акална хквез жеда. Вучиз лагьайтӀа вун Гьамзат я. Завай фена, вири уьлкведиз, Дагъустанда савадсузвал михьиз тергнавал вун тавуна хквез жедач, жедач хьи жедач, зун Сулейман я. МасакӀа вучиз фида кьван? СтӀал Сулейман 1934 лагьай йисан 22 лагьай августдиз СССР-дин писателрин съезддин пакаман заседанидал рахана. Максим Горькийдин тӀалабуналди Сулейманан рахунар Алексей Суркова урус чӀалаз таржума авуна. Нянин заседанидал Сулейманан рахай гафар Владимир Безымянскийди кӀелна. Им еке агалкьун тир. Гуьгъуьнин юкъуз СтӀал Сулейманан шикил ва рахунар «Правда» газетдин сад лагьай чина гана. Им дагъустанвидикай «Правда» газетда гайи сад лагьай макъала тир. СтӀал Сулейман съезддал рахайдалай гуьгъуьниз кӀуьд лагьай юкъуз, им жезва 1 лагьай сентябрь, съезддал эхиримжи гаф Максим Горькийди рахана. 400 делегатдин арада ада анжах СтӀал Сулейманан тӀвар рикӀел хвена. Ам 20 асирдин Гомер я лагьана ва СтӀал Сулейман хьтин инсанар хуьниз эвер гана. 1935 лагьай йисуз СтӀал Сулейман Москвада кьвед лагьай сеферда хьана. Ада СССР-дин писателрин союздин пленумда иштиракна. И вахтунда меркезда кӀвенкӀве чи малдарин вири союздин совещаниени кьиле физвай. Аниз СтӀал Сулейманазни теклифнавай. Совещаниеда СССР-дин руководстводи ва гьукуматдин членри иштиракзавай. Сулейманаз гаф гана, ам вичиз лап хъсандиз чизвай азербайжан чӀалалди рахана. И чӀал совещаниеда иштиракзавай Иосиф Сталиназни чизвай. Ада Сулейманаз вичин патав президиумдиз теклифна. А адетдин хабарар кьурдалай гуьгъуьниз Сталина Сулейманавай вичиз вуч кӀандатӀа лагьана жузуна. Са затӀни, жаваб гана Сулеймана. Гьич са затӀни, мягьтел яз хабар кьуна Сталина. Шаир секинвилелди Сталиназ килигна, са арадилай ада лагьана: Я са тӀалабун ава, эгер квез, юлдаш Сталин, четин жедачтӀа, Кьасумхуьрел консервердай завод эцигундин карда куьмек гун тӀалабзава. Сталин хъуьрена. Эгер им халкьдин шаирдиз лап важиблу ятӀа, вучиз эцигиз жедач кьван, за гьахьтин тапшуругъ гуда, квез хиве кьазва. Сталина вичи гайи гаф кьилиз акъудна, Кьасумхуьрел консервердай завод эцигна. Суьгьбетдин эхирдай Сталина СтӀал Сулейманавай гьар гьихьтин хьайитӀани са шиир кӀелун тӀалабна. Сулеймана вичивай жедайвал урус чӀалалди кӀелна. Там, где край был дик, там шумит арык. Где шумел арык, там пасётся бык. Где пасся бык, там поёт старик. Сталиназ шиир гзаф бегенмиш хьана. Трубкада тунвай папӀрус чӀугваз-чӀугваз ада кьилин ишаралди разивал къалурна. Анжах и шиир за кхьейди туш, лагьана СтӀал Сулеймана. Вуж я? Хабар кьуна Сталина. Са урусрин шаир, амма гьа шиир закай кхьенвайди я, ада вичи заз лагьана. Гуьгъуьнлай малум хьайивал, шиирдин автор Осип Мандельштам тир. Гьакъикъатдани ада и куьруь шиир СтӀал Сулейманаз бахшнавай. СтӀал Сулейман Москвадиз фидайла, инсанри адаз лугьуз хьанай: Сулейман, вуна куьгьне шаламар хтӀун, гарданда галстук тур, костюмар къачу, Аллагьдиз шукур, пулуникай ваз дарвал авач. Сулеймана абуруз лагьанай: За гьич садрани костюм алукӀдач, зун жуван куьгьне серкӀинни галай чухвадин къене амукьда, зи къуншийрални алай хьтин чухвадин. Ам алаз зи гъавурда халкь хъсандиз акъвазва. СтӀал Сулейман Москвадиз шаламар алаз фена. Зи къувата шаламар авай, лагьанай Сулеймана. Дагъустанви шаир СтӀал Сулейманан машгьурвал себеб яз Москвадин изданийриз къумукьви Юсуп Герееван, аварви Гьамзат ЦӀадасадин, лезгийрин жегьил шаир Алибек Фатахован эсерарни чап ийиз башламишна. Меркездин газетра ва журналра жегьил писатель ва таржумачи Эфенди Капиеван шиирар ва таржумаярни чап ийизвай. Амма СтӀал Сулейманаз кьван виник тир дережадин машгьурвал маса са шаирдихъни авачир. Агьмед стха, и СтӀал Сулейманан машгьурвиликай рахадайла заз и Расул Гьамзатован са гаф рикӀел хкиз кӀанзава. Гьелбетда, СтӀал Сулейманан тӀвар виниз хкажун патахъай Расул Гьамзатова чӀугур зегьметар лап екебур я. И Агъа СтӀалрин хуьруьз шииратдин мекел лагьайди Расул Гьамзатов я. Расул Гьамзатов са мярекатдал рахадайла Махачкъалада, ана лагьаналда Расул Гьамзатова: Заз, лагьаналда, куьне, лагьаналда, Сулейман хьиз Дагъустан дуьньядиз машгьур гур маса кас аватӀа гьадан тӀвар яхъ. А залай сада лагьаналда: Бес, Расул Гьамзатович, бес куьнени Дагъустан машгьурначни кьван? Ваъ, лагьаналда Расул Гьамзатова, зун СтӀал Сулейманан машгьур авур Дагъустанда хайи кас я, лагьаналда. Гьа ихьтин еке къимет ганвай кас я, гьа къиметдиз лайихлу я чи СтӀал Сулейман буба. Чухсагъул, Хазран Кибилаевич. Гьелбетда, куьне шиирар кхьизвайди, ма авани квез ахьтин Сулейман бубадиз кхьенвай? Зун эхь, куьне лагьайвал, шиирар за кхьизвайди я. СтӀал Сулейманан тӀварунилай районда яшамиш жез, Сулейманакай шиир кхьиз тавун им айиб я. Айиб кар я. Заз авазва Чи рикӀ алай шаир я вун лагьана Сулейман бубадиз бахшнавай шиирни ава. И са шиир за шаз кхьена, и гьар йисуз 18 лагьай майдиз Агъа СтӀалдал шииратдин сувар тухудайла, шииратдин сувар лугьуда. Ихтияр гуй, за исятда чи рикӀ алай шаир я Сулейман шиир кӀелда. Сулейман патахъай за кхьенвай шиир ава, вичиз бахшна, чи рикӀ алай шаир я вун лугьуда. Мадни за шиир ава, Агъа СтӀалдал тухузвайди гьар йисуз 18 лагьай майдиз шииратдин югъ, гьа шииратдин югъ лугьудай шиир за шаз кхьейди. Буюр, буюр, кӀела. Чи рикӀ алай шаир я вун. Халкьдиз масан жавагьирар туькӀуьрай, Лезгистанда гуьзел чӀалар къекъуьрай, пашманвилер шадвилерихъ элкъуьрай, чи рикӀ алай шаир я вун, Сулейман. Ви гьар са цӀар якъут гевгьер къизил я, ви шиирар гуьзелни я, кьезил я. Абур кӀелун ачух жедай гуьгьуьл я, чи рикӀ алай шаир я вун, Сулейман. 20 асирдин Гомер лагьай тӀвар къачур, лезги миллет дуьньяда машгьур авур, махлукьатди Шалбуз дагъдив гекъиг авур, чи рикӀ алай шаир я вун, Сулейман. Етим Эмин фейи рекьяй фена вун, бажарагъдай адан сухта хьана вун, вал гьейран яз дамах ийиз авач вун, чи рикӀ алай шаир я вун, Сулейман. Ви билбилди къенин къузни ванзава, гьар са шиир кӀел хъийиз мад кӀанзава, абурай чаз гележегни аквазва, чи рикӀ алай шаир я вун, Сулейман. Несигьатдин Шалбуз дагъ яз хьана вун, сад Аллагьди Самур вацӀ яз гана вун, гуьзел майдин вацра диде тухвана вун, чи рикӀ алай шаир я вун, Сулейман. Яшар хьанвай 155 атана, ви юбилей къейдзава эл атана, ви шиирал гуьл тахьай кас аматӀа, чи рикӀ алай шаир я вун, Сулейман. Шииратдин сувар. Агъа СтӀал хуьре къе шииратдин сувар я, машгьур авур чи район Сулейманан гьунар я. 20 асирдин Гомеран акьул-камал вине я, ада кхьей гьар са цӀар бажарагъдин бине я. Сулейманан эсерар чаз виридаз багьа я, абур кӀелун гьар садаз шад гуьгьуьлни дава я. Чи райондал кутугай Сулейманан тӀвар ала, гьар са рекьяй райондихъ агалкьунрин зар ава. Такабурлу Шалбуз дагъ Сулейманаз уртах я, бубадин рехъ давамай Мусаибни дамах я. Сулейманаз уях я къе Куьредин гьунарар, шииратдин суварал ийин чна дамахар. ЧӀуру ксар русва авун ни лугьуда гунагь я, кесиб касдин тереф хвей Сулейман чи панагь я. Атанва къе махлукьат шииратдин суварик, ван кутунва кьавалри далдам зуьрдед авазрик. Кьуьлерзава жегьилри зирингвал ква кӀвачерик, хъвер сивелла инсанрин шадвални ква рикӀерик. Чи шаиррин буба я гьа арифдар Сулейман, асиррани амукьда чаз багьа яз Сулейман. Чухсагъул, Хизан муаллим, гьелбетда, и куьне лугьузвай шииратдин югъ, суварин югъ къведалди акьван вахт амач. Чна исятда телевидениеди рубрикаяр ачухнава са шумуд, и кардин патахъай эверзава ихьтин шииратдал рикӀ алай, кхьизвай авторриз. Ахпа куьне вучда газетдин, за чиз и карда чпин пай кхьиз. Куьредин хабарар газетни лагьайтӀа жеда гьазур я и юбилей къейд авуниз. Чна чи кӀвалахдин план туькӀуьрнава, информагентстводин планал Гуьлера Гуьлбегьовнади чаз танишарна, гьадалай къецяй чи Куьредин хабарар газетдин ихьтин махсус рубрикани ачухнава. Ина и гьафтеда акъатда газетда чи районда кьиле тухвай Саид Мусиновича оргкомитетдин заседанидикай гегьенш макъала ганва. Гила за инал кӀелай хьтин Сулейманахъ галаз алакъалу вакъиайрикай хьтин кхьинар, шиирар чна гьазурзава. Къведай нубатда чи фикирда ква Майрудин Бабахановаз авайди Сулейман бубадин эхиримжи рехъ лагьана гъвечӀи хьтин поэма, гьа поэма. Чна гьазурнава Сажидин Сайтасанован шиир. Гьахьтин маса чи абур ава хуьре, районда шииратдин рекье кӀвалахзавай инсанар, чи редакцияда авайди хьтин ктабрин библиотека. Чна гьа библиотекада гьазурнава, чна са нумрани гудач СтӀал Сулейманан 155 йис рубрикадик кваз материалар авачир. Чи газет гьазур я, чна и рекье кӀвалахзава. Сагърай, чухсагъул квез, ихьтин кӀвалах кьиле тухузва ва къе чи передачадани иштиракуна. Сагърай, чухсагъул, сагърай. Гьуьрметлу тамашачияр, инал чна Хазран Кьасумовахъ галаз тухвай передачадилай гуьгъуьниз лугьуз кӀанзава. Гьелбетда, ингье майдин суваралди, шииратдин йикъалди амайди ахьтин са гзаф вахт туш, са кьвед-пуд варз я. Чна гьар са шииратдал рикӀ алай, кхьинар ийизвай, шииратдин ва прозадин гъавурда авай ксариз эверун, атана иштирак авун, чпи чидай ихьтин, эгер чаз тийижир кӀвалахар аватӀа Сулейман бубадин уьмуьрдикай, гьабурни ихтилатар авун. Сагърай куьн, квез виридаз мубаракрай лугьузва суварар.